Este es el DJI Mic Mini 2S y hoy vamos a probarlo mientras montamos bicicleta. Vamos a ir a Whistler. Bike Park de Whistler, que es tal vez uno de los más famosos del mundo. Es increíble y vamos a ver cómo se usa este micrófono para ese tipo de cosas, como montar bicicleta o cuando el que va en moto quiere ir hablando y ese tipo de cosas. ¿Qué tipo de settings necesitamos para este micrófono? Si eso es lo que vamos a hacer, qué tipo de volumen. También si vamos a poner el micrófono en la bicicleta, tenemos que saber muy bien dónde lo vamos a hacer. No en todas partes se puede. Eso es más para el sonido de la bicicleta. Yo hoy me voy a enfocar más en la voz, entonces vamos a ver cómo lo vamos a hacer. En cuanto al casco, que es donde yo voy a ubicar el transmisor DJI Mic Mini 2S, yo lo voy a poner aquí en esta tiranta. Hay que ponerlo muy bien, empujarlo hasta el fondo. El clip muchas veces no es necesario. Si lo pueden apretar con algo más, mucho mejor. De ahí no es tan fácil que se caiga, pero si vamos a hacer movimientos bruscos se va a caer. Podemos usar este caucho si así lo vemos necesario también. En cuanto a los settings que vamos a usar para grabar hoy, conectamos transmisor y receptor al DJI Mimo App. Aquí los tenemos ya los dos vinculados. Vamos a elegir mono para grabar hoy. Tenemos ahí dos opciones más. Quadraphonic para usar los 4 canales. Voy a usar mono hoy. Y tenemos también estéreo. Podemos ver más opciones aquí. Noise cancelling. Podemos usar uno básico. Podemos usar uno fuerte. Yo no voy a usar, pero me parecería bien usar uno básico. Muy fuerte no me gusta. Aquí vemos el volumen de mi micrófono. Tenemos más opciones. Y ahora sí nos vamos. El clima no es el mejor, pero va a mejorar en un par de horas, esperemos. Esta es la casa donde vamos a estar. Va a ser solamente un par de días. Haremos diferentes actividades, pero también venimos a trabajar. 8 de la mañana, ya estamos listos para irnos para la montaña. Estamos un poco alejados. Tengo que poner un poco de aire en mi llanta trasera y estamos listos para irnos. Son 15-19 minutos de aquí hasta la villa de Whistler y ahí ya tomamos la góndola para subir a la montaña. También mientras ese recorrido es necesario ir calentando, ir activando motores. Esto es Whistler en Canadá, muy conocida, muy turística, muy conocida por los deportes de invierno y en verano muy conocida por el turismo, obviamente, pero también por el mountain bike, que es lo que vamos a hacer hoy. Como les había dicho antes, es de los lugares favoritos en el mundo para venir a practicar este deporte. Muchas personas de todas partes del mundo vienen aquí, muchos vienen aquí a trabajar mientras el verano, montan su bicicleta y vuelven y se van, otros hacen lo mismo pero en el invierno. Hay muchas actividades para hacer aquí y hoy por supuesto estamos listos para hacer la nuestra. Esta es mi segunda vez aquí en esta montaña para hacer mountain bike. No estoy muy confiado en cuanto a montar aquí, no conozco muy bien las líneas. Sé cuáles son más o menos mis favoritas, pero no las conozco a la perfección.
Voy a tomarlo suave, hay una línea que es de las más grandes, no quiero pensar tanto en esa porque no sé si lo vaya a hacer, pero siempre resulto empujándome un poco más de lo que debería. Lo importante es trabajar, lo importante es la seguridad, la salud, cuidarnos mucho y hacer el video, utilizar el micrófono de la mejor manera para poderles mostrar a ustedes. Un poco de calentamiento rápidamente. Y en mis pruebas anteriores, en mis laps, en mis vueltas que me di hace un momento, estaba practicando, estaba probando el micrófono y me di cuenta que el imán no es lo suficientemente fuerte, así que es mejor agarrarlo con algo más, un velcro, un caucho, lo que sea, y mejor quitarle esa tapita protectora que tiene el DJI Mic Mini 2S. Esa tapita se cae muy fácil, sobre todo cuando la movemos bruscamente, entonces es mejor quitársela en este tipo de ocasiones. Recordemos que estamos grabando audio y video por separado. Aquí tenemos el audio y el video es el que estoy haciendo con la GoPro, que la tengo pegada al pecho. El audio de arriba es el audio de la GoPro, el audio de abajo es el audio del micrófono inalámbrico del transmisor. Ahí vemos unos picos altos, demasiado altos un poco, pero tal vez no molesten, entonces lo voy a dejar ahí. Y borramos o le bajamos el volumen al audio de la cámara de la GoPro. Este video está grabado con GoPro, está grabado el audio con el micrófono DJI Mic Mini 2S y también tengo el iPhone 17 para hacer unas de las imágenes que verán en este video. Ok, vamos a comenzar con esta. Es bien divertida. Hace un año no vengo acá. Había venido una sola vez, pero estamos de regreso. Crank It Up se llama esta línea. Está un poco seca. A falta de lluvia, creo que hace como un mes no llueve. Y se necesita lluvia a menudo para que no se haga tanto hueco y la pista esté compacta. Vámonos por este lado. ¡Wow! Este wall ride es bien divertido. Otro wall ride para el otro lado. Eso. Esta es de mis favoritas porque es rápida, pero los saltos no son tan enormes. Aquí tengo que dar pedal un poco. Mucho hueco. Está tembleque. Muy tembleque. Oh. No, I think I can ride on. I just want to wait a moment. Okay. Peligroso. Es peligroso. Vamos a seguir. Creo que con mucho cuidado. Primero que todo, la seguridad. Mucho charco por acá. Está mojado. Me alcancé a mojar un poco la cara. Qué nervioso con la caída del señor. Un poco. Bueno, esta pista acá no es tan divertida. Se pone un poco aburrida. Entonces tal vez cortaré este pequeño set de rollers, se llaman esos, pump track. La segunda parte de Crank It Up. Aquí se pone un poco más divertida, pero más adelante. Todavía no. Mucho hueco todavía, mucho polvo. Es bien, me gusta esta parte, pero no es tan chévere como cuando hay saltos como ese. Vamos a irnos detrás de ese rider.
Trataré de no acercarme mucho. Pero sí tenerlo un poco a la vista. Aquí no hace tanto calor, hay más sombra. Yeah. Me estoy acercando mucho. Le voy a dejar un poquito ir. Le voy a dar espacio para que tome ventaja. Bueno, ahí paro, me voy a dejar pasar. Ya. Me pasé un poco. Iba muy rápido para ese salto. Se acerca la parte divertida. Ya viene, aquí es izquierda, derecha. Izquierda, derecha, izquierda, derecha. Izquierda. Esta es mi parte favorita de esta línea. Crank it up. Está muy fluido acá este pedazo. Yeah. Casi me salgo. Muy rápido. Ese salto era largo. Creo que... tembleque. Esa era la parte más interesante de esta línea. Más adelante les muestro otras líneas, dependiendo mis habilidades y mi nivel de cansancio. Porque ya tengo dolor en los brazos, un poco en las piernas, pero vamos a ver. Hay más saltos acá. Una pequeña resbalada. Muy divertida esta línea, muy divertida. Tiempo para un break rápidamente. Cansa demasiado subir y bajar esa montaña constantemente. Aquí vamos nuevamente para arriba. Estoy cansado un poco. Quiero ir a una de las líneas que son las más grandes. Quiero grabar allá un poco. Vamos a ver. Dije que iba a tomarlo suave, pero de todas formas quiero ir. Vamos a ver qué pasa. Hay varios obstáculos en esa línea que me dan susto un poco, pero quiero de todas formas hacerlo porque el año pasado lo hice. Entonces vamos a ver. Hoy estoy solo y no me da tanta confianza, pero vamos a ver. Bueno, vamos a hacerlo suave aquí. Dear Merchant. Ay, Dios mío. Bueno, vamos con todo. Se siente más grande de lo normal. Grandes. Bueno, eso está bien. Está fluidita. Da susto un poco. Un poco de susto, estoy colgado de velocidad. Ya mejoré. Ya, mucho mejor. Culebrita, estoy colgado de velocidad otra vez. No. Es que hay un poco de polvo. No, esto no me alcanza a dar la velocidad. Izquierda, derecha, izquierda es suave, derecha es más divertido, pero hoy no. Esta línea está muy loca. Ya está. Dura.
Dura esta línea. Ya está como más suave acá. Tembleque, zona tembleque. Colgado, velocidad. Bajé más colgado todo el tiempo. No me esperaba eso. Oh my. Oh my. Tembleque, zona tembleque. Oh, alguien me viene siguiendo. Hay que apurar el paso. Wow. Ha salido mejor de lo que yo pensé. La idea era mostrarles cómo funcionaba el micrófono, cómo usarlo en este tipo de situaciones, todo muy bien. Me quedo con la espina de no haberme ido por el lado que quería para los obstáculos y eso, porque de verdad quería hacerlo, pero no era el fin del día de hoy. De todas formas les cuento que vine el siguiente día y lo hice porque encontré a alguien para irme detrás de ellos y entonces eso me daba más confianza. Finalmente lo hice y listo. Felices todos, felices con la prueba, felices con el resultado. Toda mi familia estuvo conmigo en este viaje. Mi hijo menor me hizo un dibujo muy bonito con todos los detalles, los saltos, árboles, lleno de detalles. Para terminar, ya sabemos que es muy divertido ir hablando mientras vamos en nuestra bicicleta o en nuestra moto o en la patineta o en cualquier cosa que vayan. Tal vez no es lo suficiente el clip o el imán. Es siempre muy bueno tener tal vez un velcro para agarrar bien el micrófono, algo para agarrarlo. No se queden solamente con lo que trae el micrófono. Siempre es bueno tenerlo bien asegurado. Entonces eso principalmente. Los settings son súper importantes. Y esto por el video de hoy. Aquí nos vamos a estar viendo en futuros videos. John Herrera les habla.